Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa ar Sul y Fam. Sul y Fam yw hi, ac nid Dwyrnod y Fam, neu Dwyrnod y Mame. Ac mae'r ffaith bod yr achlysur yn cael ei nodi ar y Sul yn bwysig iawn. Dyma'r pedwaredd Sul yn nhymor yr Grawys, a Sul, yn ôl traddodiad, pan fydde'r gweision a'r morwynion yn cael dwyrnod rhydd i ddychwelyd adref at eu mame, ac hefyd yn cael dwyrnod i lacio ychydig ar ympryd y grawys. Sul hefyd i ddiolch am yr Eglwys Gristnogol fel mam, ac am fod yr Eglwys wedi fod yn gyfrifol o'n magu ni a'n meithrin ni yn y ffydd Gristnogol. Bydd yr oedfa hon yn cael ei harwen gan famau pobl ifenc y Priordy, ynghyd â mamau plant ysgolion Sul Cana a Bancyfelin. Diolch o flaen llaw i bawb fydd yn cymryd rhan, a diolch i chi bob un am eich cwmni. Salm i'r Fam, gan Rhys Niclas. I bwy y rhoddwyd cyfrinach, a phwy a gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd? Pwy sy'n aberthu heb ddannod ac sy'n gweini heb gŵyn? Gan bwy y ceir amynedd a sefydlogrwydd? Rhoes yr Arglwydd yn hon angor i deulu ac amddiffynfa i gartref. Gwyn i byd y rhai a brofodd diriondeb mam, ac a feithrinwyd yng nghysgod i dioddefgarwch. Llywodraetha ar ei haelwyd fel brenhines ar ei theyrnas. Fe wylia wrth wely heb gyfri'r oriau. Fe ddiddanar ei ddilyn a cheryddu'r anystywallt, gan i mowldio i'w delw i hun. Yr Arglwydd yn ei ddoethineb a roddodd i famau'r ddaear synnwyr a deall da, a rhoddant hwythau i gymdeithas i calonnau. Arglwydd Iesu, dysgu'm gerdded drwy y byd ar ôl dy droed. Collodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganglyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld y wyneb di. Gweddïwn. Ein rhiant nefol, rwyt ti'n gwybod am bob mynd a dod yn ein hanes, ac yn fawr dy gariad a'th ofal amdanom bob un. Rwyt ti'n deall meddwl a chalon pob mam, ac yn gweld ei gofal dros ei phlant a'i phryder amdanynt. Dyro i ni famau gariad diamod at ein plant, a doethineb, dealltwriaeth ac amynedd wrth i ni eu cefnogi ar eu taith drwy'r byd. Tro pob pryder sydd gennym yn ymddiriedaeth, a dysga ni pryd i'w tynnu atom i'w cysuro a phryd i'w gollwng yn rhydd i dorri eu cwys eu hunain yn y byd. Gofynnwn hyn yn enw dy Fab Iesu. Amen. Wrth ddiolch heddi am gariad Mam a gweddïo dros famau'r byd, rydyn yn mynd i ddefnyddio lliwiau gwahanol. Mae lliwiau yn rhan bwysig iawn o'n bywyd. Maent yn gyfoethogi'n bywydau yn fawr. Yn ein hoedfa heddi, bydd bob lliw yn cynrychioli agwedd wahanol o fywyd. Ymunwch â ni, famau'r Eglwysi Refolaeth, yn ein myfyrdod a'n gweddi. Melyn. Mae'r lliw melyn yn arwydd o hapusrwydd. Gwyddom pa mor bwysig y mae i fagu ein plant mewn awyrgylch hapus. Diolchwn am bopeth yn ein bywyd sy'n cynhyrchu hapusrwydd. Ond cofiwn heddiw am y mamau sy'n ceisio magu eu plant dan amodau trist. Y rhai sydd neithiwr wedi cael eu gorfodi i symud o'u cartrefi i'r lloches i fenywod yma yng Nghaerfyrddin a threfi tebyg. Gweddïwn y bydd ysbryd hapusrwydd yn cyffwrdd â phawb. Oren. Mae'r lliw oren yn arwydd o gynhesrwydd. Mae magu plant mewn awyrgylch gynnes yn bwysig iawn er lles eu hiechyd a'u datblygiad. Cofiwn heddiw am y mamau hynny sydd yn ceisio magu eu plant mewn mannau oer, ar y strydoedd, mewn gwersylloedd, a heb y pethau sylfaenol i'w cadw'n gynnes. Efallai nad yw'r lliw llwyd mor hardd a deniadol â'r lliwiau eraill, ond mae i'r lliw arwyddocâd arbennig. Mae'r lliw llwyd yn arwydd o annibyniaeth. Er ei bod yn ddymuniad gan bob mam i'w dynnu ei phlentyn yn agos ati i'w gysuro, Gwyddai Mam hefyd bod angen dysgu pryd i'w ollwng yn rhydd, i dorri cwys ei hun yn y byd ac i dyfu'n annibynnol. Cofiwn am y mamau hynny a gafodd eu gorfodi i ollwng gafael cyn iddynt hyd yn oed gael y cyfle i fagu eu plant yn iawn. Gwyrdd. Mae'r lliw gwyrdd yn arwydd o feithrin a sefydlogrwydd. Rydym yn cysylltu'r lliw â byd natur. Yno, mae'r coed bythol wyrdd yn sefyll yn gadarn a sefydlog drwy bob tywydd. Dymuniad pob mam yw rhoi sefydlogrwydd i'w phlentyn wrth ei feithrin. Cofiwn heddiw am y mamau sy'n gwneud eu gorau i rhoi sefydlogrwydd i'w plant, a hynny o dan amodau anodd sydd y tu hwnt i'w rheolaeth. Porffor. Dyma liw hyfryd, a lliw rydym yn ei gysylltu â'r bywyd ysbrydol. Mae porffor yn liw eglwysig, ac fe fydd offeiriad yn gwisgo porffor yn ystod y tymor hwn, sef tymor y grawys. Mae'r lliw yn cael ei gysylltu â dioddefaint a phoen Crist, ac hefyd â galar. Dymuniad pob mam yw y bydd ei phlentyn yn byw bywyd iach. Ond os fydd adegau anodd yn dod i'w rhan, y bydd y plentyn wedi ei arfogi'n ysbrydol i wynebu pob sefyllfa. Cofiwn heddiw am famau sy'n poeni am iechyd eu plant. Glas. Mae'r lliw glas yn cael ei gysylltu â nerth, ac mae eisiau nerth i fod yn fam. Cyn ac ar ôl geni plentyn, Mae gofynion pob plentyn yn hawlio nerth corfforol a nerth meddyliol. Ond y nerth mwyaf yw tynerwch, er mwyn cynnal a charu'r plentyn o dan bob amgylchiad a thrwy bob profiad yr aiff drwyddo ar hyd blynyddoedd ei fywyd ifanc. Cofiwn am y mamau hynny yn ein byd, y mae magu plant yn dreth ar eu nerth, oherwydd amgylchiadau anodd o'r tu allan. Tlodi, diweithdra, diffyg cefnogaeth. Brown. Mae'r lliw brown yn arwydd o gyfeillgarwch. Mae magu plentyn o fewn cylch o gyfeillion yn eithriadol o bwysig. Diolchwn am y gyfeillgarwch sydd rhwng mamau'r Priordy, mamau Cana a mamau Capel Bancyfelin. Gweddïwn y bydd yr un ysbryd cyfeillgar yn cydio yn ein plant, fel y byddant yn tyfu'n rhai a fydd yn gwerthfawrogi cyfeillgarwch eraill, a bod yn gyfeillion da a ffyddlon i eraill. Cofiwn heddi am y mamau sy'n ddi-gyfaill ac yn unig, ac sy'n ymdrechu i fagu eu plant ar eu pen eu hunain. Gwyn. Rydym yn cysylltu'r lliw gwyn â glendid a phurdeb. Mae pob plentyn yn cael ei eni'n bur a glân. Dymuniad pob mam yw gweld y rhinweddau hynny yn parhau ym mywyd ei phlentyn ar hyd ei oes, er gwaetha'r bygythiadau tywyll a di-raen a fydd yn taflu cysgod ar lwybrau bywyd. Dwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, Gwyn eu byd, y pur eu calon. Ac fe ddwedwn ni famau yr union beth i'n plant, Gwyn eich byd. Cofiwn am y mamau sy'n brwydro heddiw i gadw eu bywydau eu hunain a'u plant yn bur a glân. Ac yn olaf, y lliw coch. Dyma liw sy'n cael ei gysylltu â chariad. Nid oes modd disgrifio'n iawn gariad mam tuag at ei phlentyn. Nid oes ffin na therfyn iddo. Felly hefyd gariad Duw. Does dim dechrau na diwedd iddo. Mae'n siŵr y bydd ein plant ni'n dysgu'r un adnod ac a ddysgwyd gennym ni pan oeddwn yn blant, sef Duw cariad yw. Tri gair sy'n siarad am un o wirioneddau mwya'r byd. Diolchwn am gariad rhyfeddol Duw tuag atom, a diolchwn am gariad mamau ar hyd y cenedlaethau. Cyd-ganwn y emyn nesaf. Y mae un Waredwr, Iesu Grist Fab Duw, werthfaw oen a'i Dad, Messiah sanctaidd, sanctaidd yw. Diolch, O Dad nefol, am ddanfon Crist i'n byd, a gadael dy Ysbryd Glân i'n harwain ni o hyd. Daw'r darlleniad o Lyfr Eseia, o bennod 66, adnodau 1 i 2 a 10 i 14. Fel hyn y dywed yr Arglwydd, Y nefoedd yw fy ngorsedd, a'r ddaear fy nhroedfainc. Ple felly y codwch di i mi? A phle y caf fan i orffwys? Fy llaw i a wnaeth y pethau hyn i gyd, A'r eiddo fi yw pob peth, medd yr Arglwydd. Ond fe edrychaf ar y truan, yr un o ysbryd gostyngedig, ac sy'n parchu fy ngair. Llawenhewch gyda Jerusalem, a byddwch yn falch o'i herwydd, bawb sy'n ei charu. Llawenhewch gyda hi a'ch holl galon, bawb a fu'n galaru o'i phlegid. Er mwyn i chwi fedru sugno a chael eich diwallu o'i bronnau diddanus, er mwyn i chwi fedru tynnu arni a chael eich diddanu gan ddigonedd ei gogoniant. Fel hyn y dywed yr Arglwydd, Edrychwch, rwy'n estyn iddi lawnder fel afon, a golud y cenhedloedd fel ffrwd lifeiriol. Cewch sugno, cewch eich cludo ar ei hystlys, a'ch siglo ar ei gliniau. Fel y cysurir plentyn gan ei fam, byddaf fi'n eich cysuro chwi, ac yn Jerusalem y'ch cysurir. Cewch weld hyn, a bydd yn llawenydd i'ch calon. Bydd eich holl gorff yn ffynnu fel llysieuyn. Dangosir bod llaw yr Arglwydd gyda'i weision, a'i lid yn erbyn ei elynion. Yn y Beibl, mae Duw yn datguddio'i hun i ni fel Tad. A dyna shwt i ni'n ei gyfarch e, ein Tad. Ac eto mae e'n defnyddio'r ddelwedd o fam i ddisgrifio rhai agweddau o'i gymeriad. Mae'n adnod hyfryd i gael fan hyn yn llyfr y proffwyd Eseia, pan 'y ni'n cael darlun o Dduw fel un sydd yn cysuro'i bobl, a dyma'r adnod, Fel y cysurir plentyn gan 'i fam, byddaf fi'n eich cysuro chwi. Mae tipyn o sôn am gysur ac am gysuro yma yn llyfr y proffwyd Eseia. Mae Duw yn anfon negeswyr i gysuro'i bobl, y bobl hynny oedd mewn caethiwed, i cysuro nhw i fod e'n agos atyn nhw, a'u bod nhw rhyw ddydd yn mynd i ddychwelyd adref. Ond mae'r cyffyrddiad hwn at gysur mam yn un arbennig iawn, wi'n credu. Wrth weld nodweddion cariad a chysur mam, fe welwn ni hefyd rhywbeth am gymeriad Duw y Tad. Be wnewch chi o'r geiriau cysur mam? Beth yw'r peth cynta ddaw i'ch meddwl chi? Wel, o feddwl nôl dros 'y mhlentyndod i, troi at mam am gysur fydden i'n gwneud os oedd angen sychu dagre. Pe bai fi wedi cwmpo, neu pe bai rhywun wedi bod yn gas i ni, neu pe bai fi wedi cael siom gan nad o'n i wedi cael y newis i'r tîm, Neu pe bai fi wedi cael stŵr am wneud rhywbeth yn anghywir, at bwy fydden i'n troi am bach o gysur? Ond at Mam. Ac er mor agos yr oeddwn i, ac er mor agos yr ydw i o hyd i 'nhad, i ni'n dipyn o fêts eto, at Mam bydden i'n troi am gysur. Falle bod eich profiad chi yn hollol wahanol. Ac mae rhaid sylweddoli nad pob plentyn sy'n derbyn cysur o'i mam, chwaith. Yn wir, mae hyd yn oed y gair 'mam' yn medru darlunio delwedd yn meddyliau rhai tra wahanol i'r fam gariadus a gysurus a thosturiol y mae llawer ohonon ni wedi cael y fraint o'i hadnabod. Mam, yn 'y mhrofiad i, fydde'n sychu'r dagre. Chi'n cofio'r adnodd yn Eseia? Fel y cysurir plentyn gan 'i fam, byddaf fi yn eich cysuro chwi. Wedi dod yn fam fy hunan, wi'n sylweddoli fod hi'n fraint aruthrol. Ond dyw hi ddim yn waith hawdd ar adegau. A does dim byd yn ein paratoi ni at fod yn rhiant. I ni'n dysgu wrth i ni fynd ymlaen, yn dyn ni? Ac fe gofiwn ni heddi am y rhieni sydd wedi cael magu plant yn anodd iawn ac sydd wedi profi siom a thor calon hefyd. Ond beth bynnag yw'r siom a'r boen, Eto mae calon mam yn ddigon tyner i garu drwy bob peth. Wi wedi sylweddoli hefyd nad yw bod yn riant yn gorffen wrth i'r plentyn gyrraedd rhyw oedran arbennig. Unwaith i chi'n riant, i chi'n riant am fyth. Fe fyddwn ni wastad yn rhieni, a wastad yn gofidio am ein plant, p'un ai bod nhw'n bump mlwydd oed neu yn 50 mlwydd oed. Ac fel y cysurwyd ni yn ein dagre, rydyn ni bellach yn cysuro plant ein hunain. Dyna weithred mam tuag at ei phlentyn, yndyfe? Mae yna ddarlun hyfryd i gael yn llyfr Datguddiad, sef llyfr ola'r Beibl, a dyma'r adnodau. Wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy. Byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn Dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'u llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Duw yn agos at i bobl yw'n Duw ni. Duw sydd yn agos ato ni. Yn uniaethu hunan a'n teimladau ni, a'n hamgylchiadau ni, a'n sefyllfaoedd ni. Mae ein Duw ni yn Dduw sydd yn sychu dagre. Yn barod i'n cysuro fel mae mam yn cysuro'i phlant. Yn estyn i freichiau mas ato ni heddi, ac yn ein galw ni i fod yn bobl iddo ef. Ac mae hynny yn ei hunan yn ddigon o reswm i ddathlu Sul y Fam. Mwynhewch weddill y diwrnod. Gweddïwn. Ein Tad ar Sul y Fam, diolchwn am dy ofal mamol ohonom ni. Yn gwylio trosom, yn ein hamddiffyn, ein harwain a'n cynnal. Diolchwn am dy gariad tuag atom, cariad sydd yn fwy hyd yn oed na chariad mam. Cariad uwchlaw pob cariad. Cariad mewn trugaredd a maddeuant. Ac wrth i ni baratoi ar gyfer y Pasg, cyfeiriwn ein meddyliau tuag at groes Calfaria, i weld yno, yn dy fab Iesu, maint dy gariad tuag atom ni. Diolch mai mewn cariad rwyt ti wedi delio â ni erioed. Yn y cariad hwn yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Gweddïwn am ras i'th garu'n well bob dydd. Ein Tad, diolchwn i ti am ein cartrefi ac am ein teuluoedd. Diolch am gael mam i'n caru, i ddylanwadu arnom, i'n hamddiffyn, i'n dysgu ac i'n harwain. Helpa ni i werthfawrogi'r gofal a'r cariad a amlygwyd tuag atom ym more oes. A lle mae cariad yn rheoli, mae amynedd, tiriondeb a thrugaredd, a lle i gyd lawenhau, cyd-ddealltwriaeth a chyd-gario baich mor naturiol ac mor barod. Diolch am rieni a fu'n ein meithrin mewn ffydd, ac a ddysgodd i ni beth sy'n bwysig, ac a fu'n ein harwain i'th addoli a thadnabod. Diolch am bob dylanwad, hyfforddiant a chefnogaeth a'n paratodd ar gyfer bywyd, am wersi'r aelwyd lle y magwyd ni, am y disgyblu tyner a fu arnom trwy fyw gydag eraill yn yr un cwmni, ac am yr hyn a gyfrannwyd i'n bywyd ni drwy fywyd y rhai a'n carodd. Wrth edrych yn ôl ar ein bywydau, rydym yn diolch i ti am y rhai hynny, yn berthnasau, yn ffrindiau neu athrawon sydd wedi bod fel mam i ni. Diolch am bawb sydd wedi nogi a'n cefnogi, ac am y rhai sydd wedi gofalu amdanom ac wedi gwrando arnom. Diolchwn i ti hefyd am y rhai hynny sydd wedi gosod esiampl i ni yn eu dewrder, eu dycnwch a'n parodrwydd i sefyll yn gadarn dros yr hyn maent yn ei gredu. Helpa ni i efelychu'r bobl yma yn y pethau gorau. Wrth i ni ddiolch am yr hyn a gawsom mewn bywyd, cyflwynwn i ti deuluoedd ein dydd, yn arbennig y rhai sydd mewn dryswch a digalondid. Cofiwn am holl blant y byd nad ydynt yn gwybod beth yw cariad mam. Bydd drugarog wrth dy blant ble bynnag y bônt, ac yn arbennig y rhai sy'n dioddef oherwydd rhyfeloedd, afiechyd, newyn, dinistr ac eisiau. Bendithia nhw a chynnal nhw yn dy gariad. Cyffwrdd â'n calonnau ni a bywha ein hewyllys i geisio cyfiawnder i'th blant ym mhob man. O Dduw, diolchwn i ti am yr eglwys sydd fel mam i ni. Yma cawn ein derbyn, ein caru a'n gwerthfawrogi. Yma cawn ein haddysgu a'n meithrin yn ffordd y nef. Yma cawn ofal a chefnogaeth ar adegau anoddaf bywyd, ac yma cawn ein paratoi i fynd allan i garu a gwasanaethu eraill. Byddi di yn y canol yn arwain popeth a ddywedwn ac a wnawn. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Gadewch i ni weddïo'r gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac ar, nac arwain i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. Cyd-ganwn yr emyn, Tydi a wnaeth a wyrth, O Grist, Fab Duw. Tydi a roddaist imi flas ar fyw. Fagudaist ynof dy ysbryd glân. Ni allaf, tra bwyf byw, ond canu'r gân. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau. Rwy'n teimlo ddwyfol ias sy'n bywocáu. Mae'r haleliwlia yn fy enaid i, a rhoddaf, Iesu, fy mawrhad i ti.